الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukurlah kito kepado Allah Taala yang Allah masih beri peluwe kito lagi denge memanjekan umur kito dan mesihatkan tubuh bade kito lagi. Alhamdulillah, dapat samo-samo kito menunai fardu maghrib, dapat samo-samo kito beribadah dale masjid, dapat pulok samo-samo kito mendengar dan membaco ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala, dan dapat kito menikmati denge nikmat Allah Taala banyok-banyok denge sebab kito panje umur dan sihat segar kito. Alhamdulillah. Male ni masuk surah Az-Zariyat. Quran di muko 520. Az-Zariyat, muko 520 Quran Al-Karim. Kito akan baco selagi 14 ayat. Kerate pertamo Ime Ibnu Katsir wak potonge ayatnyo sapa ayat yang ke-14. Insya-Allah, nah, akan baco di muko 520 sapa ke ayat 14 duk di muko 521. Nah, bagi yang nok baco turuk, seperti biaso kito akan baco dan puok kito akan turuk. Sayo akan baco, puok kito baco turuk dan nok baco 14 ayat surah Az-Zariyat. Nah, bulehlah ambik Quran, ambik mushaf, mari untuk kito nok baco. Kerano Quran kito baco satu huruf 10 pahalo. Satu huruf 10 pahalo. Kalu kito nok baco 14 ayat ni, kerano ayat pandok-pandok, banyoklah sikit bilenge dio. Nah, tapi walau nok panje pandok pun satu huruf 10 pahalo, satu huruf 10 pahalo. Buleh kito buko di muko 520 dan sapa ke ayat 14, 521. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا. فالحاملات وقرا. فالجاريات يسرا. فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق. وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Alhamdulillah, tu 14 ayat surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat, surah Makkiyah. Surah Az-Zariyat, surah Makkiyah. Quran kito ado sebanyok 30 juzuk, sebanyok 114 surah. Terbahagi segi turung kepado duo bahagie, Makkiyah dengan Madaniyah. Makkiyah ayat ataupun surah yang Allah Ta'ala wahyu ke Nabi kito sebelum Nabi kito hijrah. Nabi kito tok hijrah lagi, duk di Mekoh lagi, semai Mekoh lagi. 13 tahun, ภายใน 13 tahun tu turung. Panggil surah tu surah Makkiyah. Tapi surah mano yang diwahyu oleh Allah Ta'ala ke Nabi kito melalui Jibril, setelah Nabi kito hijrah gi Madinah doh, Nabi nok duk mano ikut. Tapi lepah Nabi hijrah gi Madinah doh, turung surah tu, ore panggil surah tu surah Madaniyah. Sebab tu kalu kito buko di saraban surah Quran di akhir alif-alif belake tu ke, yo ado saraban, kito panggil saraban dok. Surah Fatihah duk muko 1, misalnyo surah Baqarah muko 2 lagi. Yo ado lah. Telak surah tu ado Makkiyah Madaniyah, Makkiyah Madaniyah. Duo tu yo takdok lain-lain. Walau nok turung Quran ayat tu Nabi duk di mano pun ikut. Bilo Nabi tidok hijrah lagi, panggil Makkiyah. Berarti surah ni surah Zariyat, surah yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala ke Nabi kito, Nabi kito tok hijrah gi Madinah lagi lah. คุณลักษณะเฉพาะ surah Makkiyah ni, ayat dio nok pandok-pandok. Ayat dio pandok-pandok. Tengok. والذاريات ذروا, duo kelimoh yo. Pandok-pandok. Tapi kalu ayat Madaniyah, ayat panje-panje. Telak ayat tu panje-panje. Dan kebanyoke ayat Madaniyah ni ayat berkenae ngan amal ibadat. Ayat berkenae ngan hukum. Adapun ayat hok Makkiyah, banyoke ayat nok gi kepado akidah. Kerano 13 tahun Nabi kito duk di Mekoh tu, takdok lagi semaye. Semaye dekat Nabi nok hijrah doh. Setahun belum Nabi nok hijrah, baru Isra Mi'raj, baru terimo semaye. Berarti Nabi kito semaye limo waktu tu, duk di Mekoh tu setahun lebih yo. Pah duk di Madinah lah pulok 10 tahun. 13. Nah, capur dengan 10 Madinah, 23 tahun. Itulah ระยะเวลา hok Allah Ta'ala wahyu Quran ke Nabi kito 23 tahun. จาก Nabi umur 40, capur dengan 23, jadi 63. Wafatlah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Jadi surah Makkiyah ni surah yang takdok menitik berat kepado ibadat lagi. Semaye pun walaupun Mekoh, ko duk Mekoh lagi, tapi nok hijrah tok lamo doh. Poso, Nabi hijrah di Madinah, tahun yang keduo baru poso, baru zakat, haji kedie benar. Dale rukun Isle yang limo tu, hok difardu oleh Allah Ta'ala ke Nabi kito dan kepado ore Isle, hajilah yang akhir sekali. Nah, Nabi wak haji tahun 11 doh, okey. Akhir tahun 10. Awal tahun 11, Rabiul Awal tahun 11, Nabi meninggal dunio. Dale bule Rabiul Awal, ulamo takdok khilaf kato Nabi wafak bule Rabiul Awal. Hari Sena. Adopun Nabi beranok, khilaf ulamo. Bule Rabiul Awal ke dok, hari Sena ke dok, khilaf ulamo. Nah, jadi Nabi kito duk dakwah di Mekoh tu 13 tahun, duk bino akidoh. Hok akidoh kepercayae, berime pado Qure, pado Nabi sendiri, pado Allah, ado hari kiamat. Ore kafe tok percayo hari kiamat. Hari hidup semulo tu ado, hari pembalase tu ado. Dio tok berime. Nah, jadi ayat dale surah Az-Zariyat ni, Allah Taala bersumpah dengan beberapo perkaro. Beberapo perkaro, banyok. Pertamo, Allah Taala firman kato, "Waz-zariyati zarwa." Wa ni, wa qasam, wa supoh. Molek kito banyok duk pehe, wallahi, wallahi. Nah. Ha, tok kato wallahu. Wa qasam ni, huruf qasam ni, isim lepah dio keno barih bawoh, keno majrur. Barih bawoh. Tengok waz-zariyati, falhamilati, faljariyati, falmuqassimati, gitulah. Wal asri, wal laili, wal fajri, wan najmi, gitu. Keno barih bawoh. Bilo huruf qasam duk depe, huruf sumpah. Allah Taala buleh bersumpah denge apo sajo. Walau denge makhluk dio, tak apo dio bersumpah buleh. Kito tok buleh nok bersumpah guno go lain. Demi matahari, ha, misal. Tok cayo ko, aku sumpah matahari. Tok leh. Kito keno bersumpah denge wallahi. Wallahi, billahi, tallahi, lillahi, ikutlah. Huruf qasam, huruf sumpah tu ado. Buke waw sajo. Tapi dale Qure banyok Allah Taala bersumpah denge waw. Denge waw. Sini supo jugo. Waz-zariyati zarwa. Demi angin. Angin. Zariyat makno angin. Allah Taala bersumpah denge angin, tak apo. Waz-zariyati zarwa, demi angin yang memupuk, bawoklah debu, tanoh, เกสร, buoh kayu, bungo-bungo kayu, berbagai-bagai. Zarwa yang memupukkan bendo-bendo. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ado wak mari tafsir dale ayat ni kato, ثبت أيضا من غير وجه عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Imam Ibnu Katsir ado bawok marinyo. Kato Ali bin Abi Talib, أنه صعد منبر الكوفة. Ali bin Abi Talib naik mimbar masjid di Kufah. Kufah Basrah ni duo เมือง yang terkenal lah, Kufah Basrah. Nok kena banyok lagu mano, tanyo Ustaz Jak, kalu yang ngaji di Iraq, Kufah Basrah lah Iraq. Tanyo dio. Ali bin Abi Talib, Amirul Mukminin, khalifah yang keduo, dio naik mimbar di Kufah. فقال, mako Ali bin Abi Talib kato, لا تسألوني عن آية في كتاب الله تعالى ولا عن سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أنبأتكم بذلك. Dio kato, fok mu tok tanyo aku berkenae denge Qure, berkenae denge hadis Nabi, kecuali aku akan cerito, akan royak bendo tu. Ikut mu tanyo Qure, mu tanyo, apo ni, hadis Nabi, aku akan royak. Ali bin Abi Talib jadi khalifah doh ni, Nabi mati lamo doh lah. Sebab Ali bin Abi Talib khalifah yang keempat doh. Kalu mu tanyo ha Qure, ha hadis Nabi, aku akan jawab. Bilo Ali bin Abi Talib, Amirul Mukminin, kato begitu, Faqala ilaihi Ibnu Al-Kuwwa. Ibnul Kuwwa namo panggile dio. Sore ore jate panggile, gela panggil dionyo Ibnul Kuwwa. Bangun, faqala ya Amiral Mukminin. He Amirul Mukminin. Amirul Mukminin gelare khalifah yang pertamo Umar bin Khattab. Abu Bakar di khalifah 2 tahun lebih-lebih, 2 tahun 10, 11 hari tu. Khalifah bin, apo ni, Abu Bakar As-Siddiq ni tak dok lagi gelare khalifah, panggil Amirul Mukminin. Umar bin Khattab lah mulo-mulo tok panggile khalifah, tok panggil Amirul Mukminin. Selepah pado tu panggil Amirul Mukminin, Amirul Mukminin. Mako sore sakni tanyo, dio kato, "Ya Amiral Mukminin, ma ma'na qaulihi ta'ala, wadz-dzariyati dzarwa?" Apo makno, he Amirul Mukminin, ayat Allah Taala kato, "Wadz-dzariyati dzarwa"? Apo makno tu? Qala Aliyun radhiyallahu anhu, "Ar-rih." Sayyidina Ali kato, "Ar-rih, angin." Zariyat tu makno angin. Faqala, ore sakni dio Ibnul Kuwwa tanyo lagi, "Fal hamilati wiqra?" Makno gapo pulo? Qala radhiyallahu anhu, "As-sahab." As-sahab, awe. Kito panggil awe, kabuk, awe di atah ni, atah langit ni. Awe. Qala, "Fal jariyati yusra?" Jariyat makno gapo? Qala radhiyallahu anhu, "As-sufun," kapa. Kapa. Ataupun perahu. Perahu tu kecik doh, kapa. Duk dale lauk, duk dale mano tu. Qala, tanyo lagi, Ibnul Kuwwa tanyo lagi, "Fal muqassimati amra?" Muqassimat tu sapo? Qala radhiyallahu anhu, "Al-malaikah," malaikat. Maknonyo az-zariyat makno angin, fal hamilat makno apo ni, awe, fal jariyat maknonyo perahu ataupun kapa, fal muqassimat tu maknonyo malaikat. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu jawab bagi soale Ibnul Kuwwa. Dan Ime Ibnu Kathir wak mari jugo daripado Sa'id bin Musayyib atau Musayyab, datengnyo sore kepado Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, panggil, "Ya Amiral Mukminin, akhbirni 'aniz zariyati zarwa." Sore tanyo Amirul Mukminin itu, Umar bin Khattab, berkenae denge ayat kato az-zariyatu zarwa tu. 'Aniz zariyati zarwa ni, faqala radhiyallahu anhu, hiya ar-riyah. Hok sakni rih. Rih pun angin, riyah pun angin. Tapi ar-rih ekapoh, ar-riyah pahupoh. Jamak taksir. Walaula anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluhu ma qultuhu. Tamboh lagi Umar bin Khattab Amirul Mukminin kato, kalau aku tok dengar Rasulullah royak lagu tu, aku tok royak begitu. Kerano aku dengar Rasulullah royak kato, az-zariyat maknonyo ar-riyah, angin. Tanyo lagi, akhbirni 'anil muqassimat. Nah, hok ni yo gi muqassimat lah. Tak dok tanyo hamilat, tanyo fal jariyat dok. Qala fa akhbirni 'anil muqassimati amra. Pah muqassimat amra makno gapo? Qala radhiyallahu anhu, jawab Umar bin Khattab kato, hiyal malaikah. Malaikat. Laula anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluhu ma qultuhu. Kalau aku tok dengar Rasulullah royak begitu, aku tok royak begitu. Aku dengar Rasulullah kato, muqassimat maknonyo malaikat. Qala fa akhbirni, ceritolah kepado aku, beritahu ke aku, 'anil jariyati yusra. Dale hok ni, kecek pe ni, dio dok jujuk supo Ali sakni. Dio tanyo muqassimat dulu, baru tanyo pulok Fal jariyat. Akhbirni anil jariyat yusra. Qala radhiyallahu anhu, jawab Umar bin Khattab kato, hiyas sufun. As-sufun, kapa. Dan Umar bin Khattab kato jugo, walaula anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma qultu. Kalu aku tok dengar Rasulullah royak begitu, aku tok royak begitu. Ni aku dengar Rasulullah royak begitu. Dio kato jariyat makno sufun, kapa, aku pun royak. Itu nok royak kato yang Ime Ibnu Kathir bui tafsir serto wak mari perkatae sahabat. Yang mano sahabat ni sebagai ore rapat pulok jadi khalifah. Keduo-duo, tok kecuali Umar bin Khattab ataupun Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Nah, jadi gitu gak, wadz-dzariyati dzarwa, demi angin yang memupuk, yang membawa. Nah, kato tafsirnyo yang mupuk turab, tanoh-tanoh, debu-debu, kacai debu. Bilo angin mari ke, ado debu ado apo, naik dipupuk oleh angin. Dan buke angin sajo, ulama bui tafsir kato, buke angin sajo yang mupuk tanoh, mupuk debu, bahke jugo memupukkan butir-butir biji bilo duk buoh kayu tu ke. Buoh kayu dio masok atau bungo dio masok ado butir, bilo angin mari, angin tu pupuk, butir tu luruh, bawok gi dio angin luruh jauh-jauh, tepak jauh-jauh. Akan tumbuhlah sano pulok. Begitu jugo dengan habuk-habuk atau keson bungo tu, pupuk oleh angin, gi keno keson ตัวเมีย, menjadilah buoh dengan angin jugo. Itu ulama ado tafsir berkenae kato, wadz-dzariyati dzarwa, demi angin yang memupuk, bawok tok kecuali debu tanoh ataupun biji-biji buoh-buohe ataupun keson deh. Apo ni panggil? Keson deh kito panggil, Melayu panggil penamu, bungo-bungo deh. Ado wak gi oleh ore, gi retak-retak, wak gi oleh, apo ni, ramo ko, lalak ko, ikut madu ko, dio gi hinggap, yo gi hinggap dio lain pulok. Begitulah. ผสมเกสร melalui angin, melalui ibu-ibu, berbagai-bagai. Adz-dzariyati dzarwa. Demi angin yang memupuk. Nah, พัด bawok gi. Bendo hok keno พัด, keno pupuk, ปลิว gi, perak gi. Dok. Sebab tu kade-kalo, mari mano ni daun ni, bungo ni, takdok pohon kayu kok ni. Tu jauh resak ni, wak mari oleh angin. Angin pupuk wak gi. Nah, dzariyati dzarwa, makno demi angin. Angin. Fal hamilati wiqra. Mako demi hamilat. Hamilat sini, hamil makno bawok, tanggung. Sini maknonyo tai awe yang membawokkan air uje. Bawok pupuk, angin mai pupuk wak gi, ก้อนเมฆ wak gi, di mano Allah Taala kehendak itu turun situ. Uje. Nah, fal hamilati wiqra, tai awe ni wak gi bawok gi. Kali-kali kito tengok apo ite, huje pak kito wali, apo pupuk dio angin perak wak gi, huje lain. Nah, fal hamilati wiqra, bawok air uje. ก้อนเมฆ sakni, tai awe sakni tu. Bawok. Fal hamilati wiqra, demi awe yang membawok, nah, air uje. Nah, bawok air uje wak gi pupuk di mano sajo Allah Taala kehendak dio turun, turun situlah. Turun situ. Fal jariyati yusra. Demi jariyah, jari, jari ni makno berlari. Sini makno kapa. Yusra, mudoh, dio แล่น, dio apo ni, belayar. Duk atah air, walau kapa nok sebesar mano pun buleh duk dale air, duk dale lauk buleh. Dan kade-kade kito tengok kapa besar-besar ke, kalu kapa dulu kapa gi haji tu ke. Tengok nok masuk dekak tok leh, keno ambik perahu lain hata ore haji di duk tengoh tu. Besar dionyo. Walau nok besa mano, dio duk dale lauk haluh yo. Pok kapa terbe napok kato besa, kalu duk dale pade, kalu kito tengok ni, bo naik atah langit tu, haluh. Kerano luah dan besarnyo langit dan luahnyo lauk. Fal jariyati yusra, demi kapa yang berlari, belayar gi dengan mudoh, dengan sene gi. Di mano nok gi, ke mano nok gi. Lebih-lebih lagi pado maso lo ni. Nah, kalu dulu gi dengan angin, lo ni pakai enjin. Nah, walau pakai enjin pun ado jugo ore duk main perahu haluh tu dengan angin, pakai layar. Nah, lo ni pakai เข็มทิศ, pakai komputer. Ha, mudoh nok gi ke mano gi buleh, sene. Kapa terbe, caro kapa terbe. Ado jale dio, ado เข็มทิศ hok tuk dio. Nah, fal jariyati yusra, demi kapa yang berlari dengan sene, dengan mudoh dale lauk. Fal muqassimati amra, demi muqassimat, iaitu malaikat yang bagi-bagi, Allah Taala bagi kijo tugase masing-masing. Malaikat yang banyok tu buke kijo sekaro tu lo. Malaikat ni Mikail, ha, bawok rezeki, wak uje angin. Malaikat Jibrail, wak turun wahyu. Malaikat Israfil nok tiup sangkalo, malaikat Izrail nok ambik nyawo ore, Mungkar Nakir tanyo ore dale kubur. Allah Taala bagi kijo. Allah Taala มอบหมาย. Allah Taala wakil. Buke buleh pana-pana dio, tapi semuo tu dengan izin dari Allah Subhanahu Wa Taala lah. Nah, buke malaikat buat, berwakil dio buat โดยพลการ. Buke. Buke malaikat Izrail beci ke sapo, maroh sapo, ambik nyawo tu mati. Dok, dio tidok buat begitu kalu selagi mano tok sapa ajal, tok mati ore tu. Walau nok derhako pado Allah Taala setaro mano pun, walau malaikat Izrail tu benci ataupun murko pado ore tu sekalipun, laknat ore tu sekalipun, dio tok akan ambik nyawo selagi mano tok sapa ajal. Nah, kesemuo tu keno izin daripado Allah Taala. Fal muqassimati amra, malaikat-malaikat yang dibahagikan kijo-kijo, tugase masing-masing, berbagai-bagai. Apo perkaro tu? Allah bersupoh, pak. Angin, awe, kapa, malaikat. Innama tu'aduna lasadiq. Sesungguhnyo perkaro yang kamu dijanjikan, สิ่งที่พวกเจ้าถูกสัญญาไว้นั้น lasadiq, benar sungguh ti nah. Iaitu hari kiamat. Hari pembalase. Ado balah syurgo nerako, สืบเนื่องมาจากการปฏิบัติ kito ni lah. Nok syurgo ko nok nerako ko, ini berime ke dok? Berime. Beramal ke dok? Berime sajo tanpo beramal. Ime nok tapi ปราศจาก amal, tok se wak, tok jadi. Sore tu tok berjayo, tok selamat daripado nerako Allah, azab Allah. Ugamo Isle buke ugamo เพียงทฤษฎีอย่างเดียว วิชาการอย่างเดียว dok, ต้องลงมือทำด้วย ต้อง praktik, ต้อง ปฏิบัติ buat rate, keno buat. Sebab tu dale Quran banyok allazina amanu wa amilus solihat tu. Berime wak amal soleh tu. Kalu gitu, innama tu'aduna lasadiq, ay la khabarun sidqun, kato Imam Ibn Kathir. Apo hok janji itu lasadiq, sidik arti benar, okey. Apo yang dijanjikan untuk kamu, kepado kamu melalui Nabi Muhammad mai duk royak, kato ado hari kiamat nah, ado hari hidup semulo nah, hari kiro caro ado nah. Lasadiq, sungguh ti, benar. มันจะมีจริงๆ ด้วย Nabi tidok royak เพื่อขู่ให้กลัว Pah tu ไม่ได้เป็นความจริง Doh. ละصادق มันเป็นความจริง ทุกอย่าง Hok Nabi royak, Allah Taala royak. Kalu gitu, apa yang dijanjikan, توعدون kamuถูกสัญญา ผ่านนบี ผ่านกุรอาน Nabi baco wi dengar, ผ่านhadis Nabi, ore dengar Nabi, dio dengar mulut Nabi, kito ni baco Quran, baco hadis Nabi. لصادق. Benar. Sungguh tiado. Sebab tu kito وبالآخرة هم يوقنون. Ore nok jadi ore muttaqin atau muttaqun, keno yakin berkenae nge hari kiamat, hari pembalase. Sebab إنما توعدون لصادق. Khabar apo disampai oleh Nabi Muhammad, bendo tu benar, sungguh ti. Buke royak untuk nok usik-usik, ขู่ wi takut. Kalu Nabi royak wi kito takut, usik-usik, takut malah maye, ngaji maye sikit gitu doh. ความจริง لصادق. Nabi kito tok kelolo, tok kecek bohong. Kelolo Nabi pun benar. Nabi kelolo kato ore tuo tok masuk syurgo. Kelolo tapi sungguh ti. Sebab takdok sore masuk syurgo dari sebab แก่ชรา. Takdok. Semuo kelik jadi mudo 33. Nabi kelolo nge ore tuo, tapi Nabi kelolo tu ความจริง. Buke kelolo main-main, sedak-sedak mulut, puah-puah duk sajo. Buke. Jadi apo namo Nabi khabar, Nabi royak, ทั้งหมดทั้งหลายนั้น لصادق มันเป็นความจริงตลอด เป็นความจริงเสมอ อะไรที่นบีได้บอก ได้สัญญาไว้กับพวกเจ้า ทุกอย่างมันเป็นความจริง لصادق คำพูดนบี kalu Nabi พูดไม่เป็นความจริง แสดงว่านบี kito ไม่ได้มีคุณลักษณะ ว่า sidik ti. Kito dok bile sidik, amanah, tabligh, fatanah, okey. Sidik คือสัจจะ แสดงว่านบีพูดจริง พูดความจริง นบีไม่โกหก นบีไม่พูดสิ่งที่เป็นตรงข้ามกับความจริง นบีพูดมันตรงกับความจริงตลอด ดังนั้น إنما توعدون لصادق แท้จริง พวกเจ้าถูกสัญญาไว้นั้น لصادق มันเป็นความจริงนะ อะไรที่นบีบอก ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกในกุรอาน มันเป็นความจริง إنما توعدون لصادق จริงๆ อย่างแน่นอน อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้สัญญาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกในกุรอาน ว่าการที่เราอยู่ในโลกนี้นี่ มีชีวิตอยู่ในโลกนี้นี่ ดำรงชีวิตไว้จะกี่ปีก็ตาม แล้วก็กิโตเลือกเอง กิโตจะเอาอันไหน ดีชั่วเลือกเอง Bilo kito เลือก เอง อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนตามที่กิโตปฏิบัตินั่นแหละ Kito เลือกในสิ่งที่ดี อินชาอัลลอฮฺ ผลตอบแทนก็ดี Tapi kalu kito เลือกในสิ่งที่มันไม่ดี ผลตอบแทนก็มันไม่ดี เพราะการตอบแทนนั้นมันจะมาสอดคล้องกับอามัลของเรา الجزاء من جنس العمل การตอบแทนมันมานะ ตามชนิดที่เราทำอามัลอิบาดัต เราทำตัวอย่างไร ตอบแทนก็มาอย่างนั้น ในโลกนะครับ إنما توعدون لصادق นะครับ وإن الدين لواقع وإن الدين ดีน แปลว่าศาสนา แต่ตรงนี้ อิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่า الحساب إن الدين لواقع ที่แท้จริง ฮิซาบ นะ การคิดบัญชีในวันโน้น لواقع มันจะเกิดขึ้นจริงโดยไม่มีข้อแคลงใจใดๆ Kito cak สงสัย cak แคลงใจ cak เชื่อสัก 80% ว่าในการคิดบัญชีของอัลลอฮฺตะอาลาในโลกหน้า เราเชื่อ แต่เชื่อ 80% เท่านั้น อีก 20% เผื่อไว้ว่ามันไม่มีจริง Tok leh, ไม่ได้ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า وإن الدين لواقع วากิอะห์ แปลว่าเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริงๆ เนี่ย แต่ ณ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาไง แต่เราต้องมั่นใจว่าสิ่งนั้น มันจะเกิดขึ้นจริงๆ وإن الدين لواقع وهو الحساب kato Ime Ibnu Kathir. Hisab, การคิดบัญชี Allah Ta'ala song แล้ว มาลาอิกะฮ์นี่อยู่กับเรา รอกีบ อาตีด ผู้บันทึก การเคลื่อนไหว การปฏิบัติ การอะไรของเราทุกอย่าง ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ใน surah Qaf ที่ผ่านมาแล้ว Surah Qaf lepah doh kito ayat tu pun. อะไรที่เราเปล่งวาจาออกมา ดีชั่วยังไงเนี่ย รอกีบ อาตีด บันทึกหมด พอถึงวันนู้น ก็จะยื่นให้กับเรา นี่แหละบัญชีของคุณ สำหรับคนที่ทำผลบุญ ทำความดีมากมาย ก็ดีใจ هاؤم اقرءوا كتابيه เอา จงอ่าน อ่านสิ อ่านสิ สมุดบัญชีของฉัน อ่าน อ่านสิ แต่สำหรับคนที่มีความชั่วเต็มไปหมดในสมุดบันทึกนะ โอ้ ถ้าฉันไม่ถูกยื่นหนังสือนี้ก็ดี ไม่ถูกให้ ไม่ถูกส่งคืนบัญชีนี้ก็ดี แต่ทุกคนจะได้รับสมุดบันทึกนั้นทุกคนนะ Tiap-tiap ore. ดังนั้น وإن الدين لواقع อัดดีน แปลว่า hisab คิดบัญชีนั้น لواقع นะ Imam Ibnu Kathir บอกว่า لكائن لا محالة มันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆ โดยจะปฏิเสธไม่ได้เลย ไม่มีการปฏิเสธใดๆ ไม่มีการสงสัยแคลงใจอะไรใดๆ Tok leh. لواقع มันจะเกิดขึ้นจริงๆ Allahu Akbar. ในวันนั้น วันที่คิดบัญชีตัวใครตัวมัน แม้มนุษย์ในวันนั้นจะชุมนุมนะ เต็มไปหมด ตั้งแต่นบีอาดัมจนถึงคนสุดท้าย เต็มไปหมดตรงนั้น แต่ก็ตัวใครตัวมัน Kalu lok ni ni, kito จะ ไป ทำอะไร kito raso ไม่สบายใจ ไปคนเดียว kito ชวนเพื่อนไป นะ เป็นเพื่อนคุย เป็นเพื่อนที่ปรึกษา จะทำอย่างไรดี Buleh ได้ แต่วันนู้นล่ะ ตัวใครตัวมัน เมื่อคิดบัญชีแล้วว่าคนนี้เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลาตัดสินว่าต้องเป็นชาวนรกนะ Allahu Akbar. จะไปหาใคร เพื่อให้ความช่วยเหลือ ให้ชะฟาอัต เพื่อยื่นมือ ดึงมือเรานี่นะ ดึงเข้าไปให้รอด ให้พ้นจากไฟนรก ไม่มีหรอก Takdo. Allahu Akbar. ในวันนั้น เหตุการณ์ kalu kito เป็นคนคนนั้น kito จะรู้สึกอย่างไร จะหนีไม่มีทางหนี จะหลบไม่มีที่หลบ จะซ่อนก็ไม่มีที่ให้ซ่อน Duk mano? Nok panggil piyo tulung ก็ไม่ได้ ตัวใครตัวมันจริงๆ ในวันนั้น Allahu Akbar. وإن الدين لواقع การ hisab การคิดบัญชีมันมีจริงๆ Situlah ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อ Allah Ta'ala เนี่ย ขอได้เป็นดิน ได้เป็นฝุ่นที่กระจายฟุ้งในอากาศก็ยังดีกว่าเป็นมนุษย์ ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا โอ้ ฉันเป็น turab เป็นดินจะดีกว่า เนื่องจาก Allah Ta'ala ให้มนุษย์ได้เห็นเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย ที่ขวิดเพื่อนของมันเนี่ย ได้รับบาดเจ็บหรือว่าตายเนี่ย พอในวันกิยามัตเนี่ย ผู้ที่ถูกกระทำน่ะ ที่ถูกเพื่อนเขารังแกเนี่ย เขาก็จะเอาคืน ขวิดคืน เพื่อนที่ทำมันน่ะ เป็นการล้างแค้น เป็นการเอาคืน พอหมดแล้วก็จะขึ้นสวรรค์ก็ไม่ใช่ ตกนรกก็ไม่ นั่นก็เป็น turab นะ เป็นนะ ฟุ้งกระจาย Bih jadi debu, habuk angin หมด Bih ไม่ต้องตกนรก ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ Sebab เยียะเป็นสัตว์ไง แต่เราเนี่ยซึ่งเป็นมนุษย์ ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้สติปัญญา เฉียบแหลม เฉลียวฉลาด คิดอะไรได้ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าคิโตคิดแง่ลบหรือแง่บวก คิดดีหรือคิดร้าย Bo kito มีความคิด แสดงว่าคิโตเป็นมุกัลลัฟไง มีภาระ มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อ ผู้เป็นสามีก็ต่อภรรยา ผู้เป็นพ่อก็ต่อลูก ผู้เป็นลูกก็ต่อพ่อแม่ ผู้ที่เป็นจีรานเพื่อนบ้านก็ต่อเพื่อนบ้าน เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ก็ต่ออัลลอฮ์ เราเป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดก็ต่อนบีมุฮัมมัด ต้องมีภาระ มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ คิโตในฐานะอะไรนะ มีหน้าที่ก็ต้องทำ ต้องปฏิบัติ ทั้งหมดทั้งหลายนั้น อัลลอฮฺตะอาลาจะสรุปแล้วก็จะประเมินในวันนู้นว่า คุณนี่จะเป็นฝ่ายไหน Allahu Akbar. Nok beli syurgo ko nerako ko? ขนาด ore จะประกาศ จะตัดสิน gapo namo ko คิโตตื่นเต้นแล้วนี่ใช่ไหม nokประกาศอะไรสักอย่างที่คิโตmasuk แข่งขัน masuk gapo ikut, ว่าตื่นเต้นจะประกาศว่าจะได้ใคร อันนั้นยังไม่ใช่ว่าตกนรกขึ้นสวรรค์นะ ตื่นเต้นแล้ว แล้วจะประกาศเป็นการตัดสินจากอัลลอฮฺตะอาลาว่าคนนี้ตกนรกเราได้สวรรค์นี่ มันจะขนาดไหนล่ะ ความรู้สึก perasae setaro mano, tok tahu nok royak. Bo ตัดสิน kato narok, kalu dunio ni mungkin สลบ หมดสติ สลบ buleh jadi, ตกใจ รับไม่ได้ Tapi ในวันนู้นไม่มีการประกาศ oh narok, nerako mung สลบ ไม่มี Susoh. Neh, susoh. Susoh ko susoh ko susoh lagi. Yang seni ที่สุขสบายก็สุขสบาย สุขสบาย ที่ถูกทรมานก็ทรมานหนัก หนัก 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 ต่อไป Na'udzubillah min zalik. والسماء ذات الحبك. والسماء อัลลอฮฺตะอาลาสาบานกับท้องฟ้าพุ้นเลาะ เป็นมัคลุกที่ห้า นะ ลม ก้อนเมฆ เรือ มลาอิกัต อันที่ห้าก็ والسماء ذات الحبك ท้องฟ้าที่มันมีเส้นทางที่หลากหลาย อัลลอฮฺตะอาลา buat บนท้องฟ้า ประดับประดาท้องฟ้าด้วยดวงดาว ด้วยดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ แล้วมีการวิถีโคจรของมันเนี่ย ที่รัดกุมนะ โดยบริหารจัดการโดยอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ใครล่ะสามารถจะทำได้ ใครที่สามารถจะบริหารดวงดาวนี่ ดวงดาวมันไม่ใช่อยู่กับที่นั่น มันก็เดินไป Cubo tengok ตอนหัวค่ำ ni, neh, ตอน napok ดวงดาวมันอยู่ตรงนี้ bo tok, neh, ดึก sikit กลางคืน เที่ยงคืน มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว แสดงว่ามันมีการโคจร ตามที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้กับมัน والسماء ذات الحبك والسماء ذات الحبك. سماء ท้องฟ้า ذات mempunyai حبك เส้นทางการโคจรนะ สำหรับ Allah Taala สร้าง มัน lagu tu นะ والسماء ذات الحبك นะ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว นะ ikutlah semua tu ada เส้นทาง yo โคจร สำหรับ yo. إنكم لفي قول مختلف แท้จริงพวกเจ้า لفي قول ในการกล่าว مختلف ขัดแย้งกัน คนนั้นว่าอย่างนี้ คนนู้นว่าอย่างนู้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสิ่งที่นบีมุฮัมมัดมาประกาศ มาบอก มาเชิญชวน ว่านบีมุฮัมมัดเป็นคนที่สติเสียแล้ว ฟั่นเฟือน เป็นคนมัจญูน เป็นคนบ้าเสียแล้ว Berbagai-bagai kata-kata apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. โดยเฉพาะ อย่างยิ่งจาก musyrikun al-mukazzibun นี่ ผู้ที่ตั้งภาคีกับ Allah เนี่ย ผู้ที่ปฏิเสธนบี ปฏิเสธกุรอานเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ต่อนบีนี่ ikut raso yo kato. เป็นคำพูดที่ไม่ควรกล่าว ไม่ควรพาดพิงถึงนบี แต่พวกเขาได้กล่าวไว้แล้ว Mukhtalif, khilaf tu lah. Khilaf ก็มันไม่เหมือนกันแหละ คนนี้เห็นอย่างนี้ คนนู้นเห็นอย่างนู้น ถ้าเห็นตรงกัน ฟ้องกัน เหมือนกัน เขาไม่เรียกว่า khilaf หรอก เมื่อเห็นไม่ตรงกัน ไม่เหมือนกัน นั่นแหละเขาเรียกว่า khilaf นะครับ لقول مختلف، أي إنكم المشركون المكذبون للرسل لفي قول مختلف مضطرب لا يلتئم ولا يجتمع. Ore musyrikun, ore mukadzibun, bakik bohong Nabi tu, kecek terhadap Nabi, nah, kecek tok sebenar, kecek tok, apo panggil, tok jadi satu, tok beripung, tok jadi satu kato. Qala Qatadah, kato Imam Ibn Kathir, wa qala Qatadah, innakum lafi qaulin mukhtalif ma baina musaddiqin bil Qur'an wa mukadzibin bihi. คือ ore musyrikun ni mukhtalif คือพูดเนี่ย มันระหว่างว่าจะเป็นผู้ที่เชื่อกับผู้ที่ปฏิเสธ กึ่งๆ ก้ำกึ่ง จะว่าเชื่อก็ไม่ จะว่าปฏิเสธ 100% ก็ไม่ อันนี้ mukhtalif. Itu kato Qatadah. Qatadah ได้กล่าวอย่างนั้น อยู่ก้ำกึ่งระหว่างว่าจะเชื่อก็จะปฏิเสธดี เชื่อดีหรือปฏิเสธดี นั้น Qatadah ว่าอย่าง يؤفك عنه من أفك. يؤفك عنه من أفك. يؤفك من، يؤفك عنه من أفك, diberi paling, บิดเบือน bagi ore keno บิดเบือน. يؤفك عنه من أفك, อุละมะได้อธิบายสองแง่ สองมุม หนึ่ง dipaling คือให้หันเห สำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธานี้ ให้หันเหจากความจริง ถ้าสำหรับผู้ศรัทธา ให้หันเหจากความชั่ว Duo. Dipaling daripada kebaike, kebenare, bagi ore yang ingkar, yang kufur, dan dipaling daripada kejahate, daripada mano? จาก Nah, buke หันไปสู่ dok, หันจาก ความชั่วร้าย Bagi sapo? สำหรับผู้ศรัทธา Sebab tu ulama มีการอธิบายตรงนี้ว่า يؤفك dipaling ถูกหันเหออกจากความดี สำหรับผู้ปฏิเสธ แต่หันเหจากความชั่ว สำหรับผู้ศรัทธา يؤفك عنه من أفك นะ يؤفك عنه من أفك นะ Imam Ibn Kathir kato, من هو ضال في نفسه. Nah, ore sesat. Nah, makno dipaling จากความดีทั้งหลาย Lalu yo ko duk dale kesesate, duk dale หลงผิด Nah, duk dale sesat. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. قتل الخراصون. قتل makno dibunuh. Sini buke makno ถูกฆ่า dok. قتل الخراصون maknonyo ตำหนิ สาปแช่ง laknat. الخراصون أي الكاذبون. Dilaknat, dimurkai الكاذبون, ore yang dusta, ore yang bohong. พูดมดเท็จ ผู้โกหก ถูก laknat ถูกสาปแช่ง قتل นะ อย่างเช่น ayat อื่นนี่ Imam Ibn Kathir เอา ayat อื่นมาอธิบาย ayat นี้ว่า Qutilal insanu ma akfarah. Qutila makno qatala makno แปลว่าฆ่า แปลว่าbunuh. Sini buke makno bunuh, makno เป็นการสาปแช่ง เป็นการlaknat เป็นการmurko. Insan ma akfarah สิ่งที่ dio kufur ก็ถูกสาปแช่ง ถูกlaknat. อะไร แปลว่า laknat ล่ะ Laknat ก็ถูกขับไล่จากความเมตตาปราณีของ Allah Taala. ผู้ใดถูกlaknat แสดงว่า Allah Taala ไม่ปราณีเขา ไม่เมตตาเขา ไม่เอ็นดูเขา นั่นคือ laknat. Qutila ก็แปลว่า laknat นะครับ Qutilal insanu ma akfarah atau qutilal kharrasun ถูกlaknat ถูกสาปแช่ง Al-kharrasun al-kadhibun ผู้โกหก นะ โกหกนะครับ Tok benar. Wal kharrasun alladhi yaqulun โกหกยังไงล่ะ เขาบอกว่าไม่มีการเกิดขึ้นใหม่ ไม่มีการฟื้นคืนชีพใหม่ ไม่มีการตอบแทนในวันโลกหน้า ไม่มีหรอก Kato Imam Ibn Kathir, wal kharrasun alladhina yaqulun la nub'atsu wa la yuqinun พวกเราไม่ถูกฟื้นชีพใหม่ แล้วก็เขาไม่ได้ yakin ด้วยการคืนชีพใหม่เนี่ย พวกเราไม่ถูกคืนชีพใหม่หรอก Tu Imam Ibn Kathir wak mai kato kharrasun, makno ore bakik bohong, ore tok cayo kato bakik hidup semula tu ado. Nah, qutilal kharrasun. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ni ได้อธิบาย ayat qutilal kharrasun, ay lu'inal murtabun. Murtabun makno ผู้ลังเลใจ ผู้แคลงใจ ไม่ได้ yakin ไม่ได้มั่นใจเกี่ยวกับวันอาคิเราะห์ คนแบบนี้ lu'ina ถูกlaknat ถูกแช่ง Nah, dilaknat ore murtabun, ore murtab, ore raib, ore ลังเล, ore tok yakin tete kebangkite, tete adonyo hari kiamat. Wa hakadha kana Mu'adz radhiyallahu anhu yaqulu fi khutbatihi, halakal murtabun. Mu'adz biaso kato, biaso ucak dale khutbah dio, dio kato halakal murtabun, halaka แปลว่า หายนะ al-murtabun ผู้แคลงใจ ผู้ไม่ได้มั่นใจ ผู้ไม่ได้ yakin เกี่ยวกับวันโลกหน้า ใครล่ะ kharrasun? Allah อธิบายบอกว่า alladhina hum fi ghamratin sahun. Kharrasun ก็คือ alladhina hum fi ghamratin sahun คือบุคคลที่หลงนะ อยู่ใน jahil อยู่ใน kufur อยู่ใน syak อยู่ในไม่มั่นใจ เกี่ยวกับกิยามัตมีจริง อยู่วันๆ ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ Galik อยู่วันๆ ก็เพื่อให้มันมืด ก็หมดวันหนึ่ง พอกลางคืนแล้วให้มันสว่าง อยู่อย่างนั้นแหละ Galik duk wak bendo galik ไม่ได้นึกถึงการทำอามัลอิบาดัต Ha tu. Ibnu Abbas kato, duk dale apo ni, หมกมุ่น dale kufur, dale syak, ghafilun. Ghafilun ore lalai, ore galik kan. Galik nok wak amal tok bergaduh, duk die galik, นั่นแหละ Kharrasun. Yas'aluna ayyana yaumuddin. พวกเขาถามว่าวันกิยามัตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาศรัทธาเขาเชื่อนะ เป็นการถามเยาะเย้ยเย้ยหยัน Tanyo tu nok ngejek, tu nok ngani. ที่นบีบอกว่าวันกิยามัตมีจริงนะ วันคืนชีพใหม่อโดนะ เป็นวันคิดบัญชี วันแห่งการตอบแทนสวรรค์หรือนรกนะ พวกโยถามโดยการเย้ยหยัน เยาะเย้ย kato, bilo ado kiamat, เมื่อไหร่ล่ะวันกิยามัตมี ไม่ใช่ถามเพื่อเป็นการจะได้รับคำตอบและจะเชื่อจะศรัทธา ไม่ใช่ เป็นการถามเย้ยหยัน เยาะเย้ยนบี เพราะนบีบอกว่าวันกิยามัตมีจริง แล้วพวกจะถามว่า แล้ววันกิยามัตมีเมื่อไหร่ ถามเพื่อเย้ยหยันไง ถามเพื่อ ngejek-ngejek ไง nganying-nganying ไง Lah bilo nok ado tu? Ha, Ado kito pun ado kecek biaso tu, ikut lah gapo. Ore panggil tanyo, tapi tanyo ในความหมายเย้ยหยันเยาะเย้ย นี่ก็เช่นกัน يسألون أيان يوم الدين. Bilo nok berlaku kiamat? คำถามเป็นความหมายในเชิงปฏิเสธ Tok cayo. Nah. Bilo berlaku kiamat nyo? Maknonyo yo tok cayo lah kato ado kiamat tu. يسألون أيان يوم الدين، أي إنما يقولون هذا تكذيبا وعنادا وشكا واستبعادا. อย่าถามจริงถามเป็นการ จะ apa ya ถามเป็นการเพื่อจะบอกว่ามันไม่ใช่นะ เป็นการชักนะ เป็นการ استبعاد มันเป็นไปไม่ได้หรอก استبعاد มันเป็นไปไม่ได้หรอก วันเกิดขึ้นใหม่มันเป็น คือเรานี่มันสลายเป็นดินหมดแล้วนี่ ถ้าเผาก็เป็นผง อะไรเป็นขี้เถ้าหมดแล้วนี่ จะเกิดขึ้นได้ยังไงอะ Ayatที่ 2 อาทิตย์ก่อนนี่ โอเค อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียก โอ้กระดูกทั้งหลาย โอ้เนื้ออะไรทั้งหลายมารวมตัว มารวมเป็นคน หน้าตาอย่างไรก็หน้าตาอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าตาอย่างอื่น หน้าตาคิโตะแบบนี้ก็คิโตะแบบนี้แหละ Jadi โยถามเพื่อที่จะปฏิเสธนะ يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ในวันนั้น ในวันนู้น วันกิยามัตน่ะนะ هم พวกเขา ผู้ปฏิเสธเมื่อกี้เนี่ย على النار يفتنون เขาจะต้องทดสอบด้วยไฟ คือไฟนรก يفتنون ตรงนี้นะครับ คือถูกเผา يفتنون ถูกทดสอบนะ يفتنون أي يعذبون ถูกอาซาบ ถูกลงโทษด้วยการเผา อิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่า يفتنون يعذبون นี่ ถูกอาซาบเนี่ย เป็นการทดสอบพวกเขานี่ เหมือนกัน การทดสอบว่าทองเนี่ย มันจะบริสุทธิ์ยังไงโดยการเผา อะไรที่มันไม่ใช่ทอง อะไรนั้นก็มันจะแยกตัวออก ที่เหลือก้อนก็ทอง 100% เช่นกันในวันนู้น ผู้ปฏิเสธจะต้องถูกเผาในการอาซาบในไฟนรกนะครับ على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم จงลิ้มรสเถิด Raso olehmu สิ่งที่คุณได้ปฏิเสธแต่ก่อน วันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว คุณต้องตกนรกแล้วนี่ ลิ้มรสมันเถิด รู้สึกเถิดว่าวันนี้มันรู้สึกอย่างไร สิ่งที่คุณปฏิเสธนั้นมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون นี่แหละคือวันที่คุณได้ขอแต่ก่อน พอนบีบอกว่าวันกิยามัตมันมีจริง พวกโยถาม ไหน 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 ให้มันเกิดขึ้นสิ ฉันจะดู ขอเป็นการขอเยาะเย้ยจากนบี พอในวันนู้น อัลลอฮฺตะอาลาก็ตอบว่า هذا الذي كنتم به تستعجلون นี่แหละเป็นสิ่งที่คุณได้เร่งรีบแต่ก่อนว่าให้มันเกิดขึ้น อันนี้แหละมันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนู้นตอนอยู่โลกดุนยาเกิด จะขออย่างไรก็มันไม่เกิดหรอก เพราะมันยังไม่ถึงเวลา นี่มันถึงเวลาแล้วของมัน คุณจะปฏิเสธไม่ออกแล้วแหละ นี่แหละสิ่งที่คุณปฏิเสธแต่ก่อนมันมีจริงแล้วนะ هذا الذي كنتم به تستعجلون. Nilah perkaro hok mu duk mitok dulu, mitok dulu. Ha, ni ado doh ni. Allahu Akbar. นี่นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบาย ได้บอก ว่าคุณต้องตกนรกนะ คุณต้องเป็นคนที่ تحقير تصغير توبيخ تقريع นะครับ เป็นการเย้ยหยัน kato mung ni, hok mu duk ปฏิเสธ แต่ก่อนมันมีแล้วนะ Nok hino ni, nok jatuh. Ha? คือต้องถูกเป็นการถูกดูถูกอย่างยิ่งนะ ลด คือไม่มีเกียรติแล้ว วันนั้นหมดเกียรติแล้ว คนที่ต้องตกนรกนี่ ไม่มีเกียรติแม้แต่น้อย Tu الذي كنتم به تستعجلون. نعوذ بالله من ذلك. Tu Itulah sajo 14 ayat แรก ใน surah Az-Zariyat. Insya-Allah อีก 2 สัปดาห์ kita masuk ใน ayat ที่ 15 ซึ่ง Allah Taala อธิบายเกี่ยวกับผู้ยำเกรงต่อ Allah Taala. إن المتقين في جنات وعيون. แท้จริงผู้ยำเกรงต่อ Allah Taala นั้นจะอยู่ในสวนสวรรค์ Insya-Allah Taala นะครับ อีก 2 สัปดาห์ เพราะสัปดาห์หน้าเป็นคิวของหะดีษนะครับ Insya-Allah Taala ถ้าไม่มีอะไรที่ขัดข้องก็ insya-Allah สัปดาห์หน้าเราก็เจอกัน سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.